Деиқәыршәа ахәыҷы ашкол ахь захьӡу акциа азкуп иааигәахо ашкол ҭалара. Ашәҟәқәа, акаламқәа, ашәыгақәа, ашәыра, ашколтә форма, ашьаҵатәы уҳәа раахәара злымшо аҭаацәарақәа маҷым Аԥсны. Уахь иаҵанакуеит ахшара рацәа змоуи социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа. Уи иахҟьаны зхәыҷқәа ашкол ахь изымшьҭуагьы ыҟоуп. Ари аҭагылазаашьа зыблала избахьоу аволонтиортә еиҿкаара «Ахәыҷы ицхраареи» апроект автор Ада Адлеиԥҳаи рҿаԥхьа дҵаны иқәдыргылеит иахьынӡарылшо ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара. Скоро 1 сентября. В этих семьях есть детки, которые никогда не ходили в школу, а им уже 9, 10, 11 лет. Они не были ещё даже в первом классе. Их родители даже не понимают важности того, что ребёнок должен пойти в школу и получить образование. И говорят: нам нечего им одеть, мы не можем отпустить ребёнка в школу и так далее. Поэтому мы решили создать такую акцию, назвать её «Соберём ребёнка в школу». Эта акция проходит во всём мире, и она и в Абхазии проходила, и не единожды. Вот силами волонтёров мы решили провести её. Зыӡбахә ҳамоу акциа қыҭак мамзар қалақьк мацара акәӡам иаҵанакыз. Ԥсоу инаркны Егрынӡа ирыбжьанакыз 42 қыҭа рҿы инхо 126 ҭаацәара ацхыраара рыҭахоит. Урҭ ресиа шьақәдыргылеит қыҭацыԥхьаӡа рҟны иаԥҵоу аилакқәа. 400-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа адгылара рҭахуп. Урҭ рахьтә сынтәа актәи акласс ахь ицоит 66-ҩык. В таких вещах вообще сложно отказать, особенно когда что-то касается детей. Ну, помещение предоставляем, потом по возможности материально поможем, тоже какие-то канцелярские, что-то там, школьные принадлежности обязательно закупим. Покупаете что-то для школы, приносите в госкомитет. Либо мы открыли, на одного из нашего волонтёра была открыта пластиковая карта, на которую можно перечислять денежные средства. Также помочь можно, да, копилка добра будет установлена в Сухум-Молле у эко-лавки на первом этаже. Арҭ ахәыҷқәа зегьы шәара шәыцхыраара рҭахуп, маҷк иадамхаргьы шәлагала ҟашәҵар, уи дара рзы акыр иаԥсоуп. Азҵаарақәа зызцәырҵуа абри аномер ахь аҭел шәасларц шәылшоит: 7 503 503. Нала Чхинџьариаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.